Dúnach is dálach, moch agus máil, safra agus gíomhre, bín dhína tríal Coill Bhearna. A cho tháinig gála mór, deir a bhí ainir, tá drochmháil fácíar an áit. Na blianta ribhe nuair bheith Stoirm bheith cúpla crann tá nuas ach le Éowyn tá aber beidir trían den go seanach crainn tá nuas. Bhí mar rá gcónaí gur an chuilsa a fáil bháis hána hain ach anis is tócha nach bhfuil mór an seans fácaige mar aber tá an scriosatha déanta sa anna bhór fad agus tá an talamh fad cróite ag go daoine siúil tríd agus is léir ná fásaigh aon rud an sa mar níon fí rud éigent. An chéadmharta tá déanta cadisteach na cosáin i dúil tú go riine. Ach tá pobl amhain an leas as an áis a chuir Imní hásteachta in dúil go ionadaithe tofa. Cuirt na cranna seo tá si dán ar feadh níos mó ná 800 bliain. Camara agus trúí meach éach an mar seo. Tá cuid san ar naideach nádartha an seo agus tá cóir cathrach tá si de chunthór speisialta áil chumá agus tá si de chun sin áil faoi láthair agus dar leis an méid rós amsa tá si chuir tús ar an athobert choú agus is féidir. Ach tá sé deachar túirt faoi an mhórabair, nis go éonla tí túirt faoi an neadú agus i tarach go ducht agus borra faoi gach ní. Tá plán behéagsúlachta ag cúla na cathrach agus tá Coill Bhearna snáireána de a chúla agus bególa seile tá fáte fósain ach tá seachtaí ag daoine nús cosán crochta a chuir sa gail i dúireach tríal go na crínsa agus a dúlra tá fitte fuite lo ó náile háraint. Ní hé bhfuil daoine géirí do máiste dhéanamh formhórdas na daoine go mólam le ansá Tá a gríthe briste ag an do máiste seo ach ní higann siad hain ggóil siad hain a chur leis an na máiste a siúil tríd agus a satailt ar na crainn óga tá fás. Míle marrána cearta chuoine bheith techt isteach sa chuil ach beidir dá méidir sás de rud éigean de hógantar nós aber pála aimimid ar nós ardáin a bheith cúpla trí go an dalamh agus go meach seanfaigh rudí fás agus dul tríd agus go meach daoine an siúil tríd na crainn gan éon do máiste dhéanamh. Míle amach donnacha nuíocht TG chathair.